Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, tajmaɛt-nneɣ. Ur d-qqareɣ ara tajmaɛt n Dda Muḥend Saɛid, ad tt-nettu, tajmaɛt-nneɣ i ɣ-id-isduklen akkit, tajmaɛt n Kabylie News Télévision. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawit kra isallen, u diɣenni ad d-tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim awal ɣef wayen i d-nettawi. Ad iniɣ kan, ass-akini ihi, wass n 6 meɣres 2021, ad d-nawi surtout ɣef tilɣuɣa, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, wanda tessaweḍ deg wass-is wis 16, ass-agi llant-d tlata temliliyin, llant snat yettwawexxren, iḍelli llant-d temliliyin nniḍen, teẓram-tent, gar-asent timlilit n la JSK akked Lmedya, i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, ad d-nawi akkit, ad d-nawi le classement, ad d-nwalit amek Lmuludya n Wehran tuɣal-d s waṭas ɣer tqacuct n tilɣuɣa. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit yiwet yiwet ɣef temsal-akini. Ihi akka, bɣiɣ ad d-bduɣ tadwilt-akini s tteswira-yaki i d-twalam, anda d-yettbin Meɛtub Lwennas. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal fell-as, imi d-nufa Naṣer i d-tettwalim akka dakini, d netta i yessazedgen amkan-akini, niqal yemsex, yekker-d leḥcic, yekker-d akkit. Ufiɣ-d Naṣer i d-tettwalim akkagi, ufiɣ-t-id yiwet tṣebḥit, imi xeddmeɣ la marche, ufiɣ-t-id yexdem leqdic akini, tettbin tteswira n Meɛtub Lwennas tebda tettdétériori akken qqaren, tettefsad s teqbaylit. Donc, ufiɣ-d Naṣer yessazdeg-d amkan akini, yenna-d xedmeɣ-t, yenna-d axaṭer ḥemmleɣ Meɛtub Lwennas u ḥemmleɣ tezdeg, iruḥ-d akka d-tettwalim di tteswira-yakini d Naṣer i ufi i ttsellimeɣ s sslam lɛali akka, voilà, leḥcic akk i t-id-yekkes, lewsex i d-yekkes deg wemkan-nni, di la stèle Meɛtub Lwennas i yellan di tewwurt n temdint n Tizi Uzzu. Donc, d Naṣer i ixedmen leqdic-akini. Nniɣ-as ad s-nerr tajmilt imi, de façon bénévole, yexdem tiwizi weḥd-s, yiwen ur s-yenni, yiwen ur d-iḥerrek-it wul-is ar tezdeg, u diɣen iḥemmel Meɛtub Lwennas, akken i t-id-yenna, iruḥ yessazdeg amkan-nni. Donc, bɣiɣ ad d-bduɣ s wayakini, uqbel ad nɛeddit ɣer waddal, ar waddal, bien sûr, d tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer i d-yellan ass-akini, llant tlata temliliyin, tin n Cclef akked Ɛin Mlila, Lparadu akked l'USMA, akked Skikda d Lmuludya n Wehran. Dɣa, di les résultats i d-yeffɣen mbeɛd imi fukkent temliliyin akini, Ɛin Mlila terbeḥ-d di Cclef, terbeḥ-d tlata yiswiyen ɣer sin. Lweqt ideg Lparadu terbeḥ zdat l'USMA, sin yiswiyen ɣer yiwen, d yiwen ugemmaḍ neɣ d yiwen n résultat ara ijerḥen mliḥ l'USMA, izemren ad d-kkren iɣeblan deg-s. Ubday tebda déjà lhedra di internet ɣef wayakini, imi l'USMA ur tufi ara akk iman-is aseggas-akini, tbeddel isleɣmayen, u yakini mazal niqal ad telḥu, mbeɛd ad texser. Voilà. Di lweqt nniḍen, Lmuludya Wehran i d-yuɣalen s lqewwa, tuɣal-d s lqewwa, imi terbeḥ-d ass-akini di Skikda, yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, d wakini s temliliyin akini, donc la 16e journée tessuli, mazal-d kan snat temliliyin, Burǧ Buɛrariǧ d Lmuludya n Lezzayer akked CRB d la JS Saoura, mazal ttwawexxrent temliliyin akini. I lweqt ideg Lwidad n Tlemsan iḍelli n wass n lǧemɛa akked Magra xedment sin yiswiyen ɣer sin. Qsenṭina CSC texdem terbeḥ Nnehd sin yiswiyen ɣer yiwen. Biskra terbeḥ Sṭif yiwen yiswi ɣer ulac. Relizane terbeḥ l'USM Belɛebbas yiwen yiswi ɣer ulac. Ma JSK, akken teẓram, ma tecfam i ubulid-nni n Ben Ɛebdi, terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Dɣa ass-akini, ama di tɣamsa, ama di les réseaux sociaux, lketṛa lhedṛa ɣef Ben Ɛebdi, ɣef lbulid-nni, kul yiwen amek i s-isemma, wa isemma-yas Boum, wa isemma-yas, kul yiwen d acu i s-yefka deg isem. Ad nuɣal ar wayakini, akka ciṭuḥ, d acu, tura ad nɛeddit ɣer le classement. Le classement mazal ur iṣeḥḥa ara complètement, axaṭer aṭas trebbuyaɛ xuṣṣent-tent temliliyin, akka am Sṭif, attan deg umkan amenzu s 30 tneqqiḍin, meɛna mazal-as snat temliliyin, ur tent-turar ara. Lmuludya Wehran turar akk timliliyin-nnes, meɛna attan deg umkan wis sin s 30 tneqqiḍin, am nettat am Sṭif. La JS Saoura tesɛa 29 tneqqiḍin, xuṣṣent snat temliliyin. L'Olympique n Meddiya attan deg umkan wis rebɛa, 28 tneqqiḍin, d acu, tesɛa, turar akk timliliyin-nnes. La JSK attan deg umkan wis xemsa, 27 tneqqiḍin, d acu, tesɛa, turar kan 14 temliliyin. Tettabaɛ-itt-id, bien sûr, Ɛin Mlila, 26 tneqqiḍin, meɛna nettat ḥaca yiwet temlilit i tt-ixuṣṣen. Di le bas du tableau, akken s-qqaren s trumit, Burǧ Buɛrariǧ, ar tura mazal-itt di rebɛa tneqqiḍin, gar rebɛa tneqqiḍin akini d yiwet tneqqiḍt i tewwi daki di Tizi Wezzu, anda texdem match nul akked la JSK imi tebda tilɣuɣa. Skikda attan tmanya tneqqiḍin, Magra 11 tneqqiḍin, Belɛebbas 14 tneqqiḍin, Biskra 16 tneqqiḍin, Cclef 16 tneqqiḍin. Tikini d tid, surtout rebɛa tineggura-yina, d tidak-ina ara yenḍerren mliḥ, imahat ar zdat, xas yeɛni zemrent yeɛni ad d-uɣalent ma rebḥent timliliyin-nsent ɣer zdat. Voilà, d wakini i d le classement, ma nuɣal-d ɣer le match n la JSK, aṭas n wawal i d-yellan ass-akini, ferḥen les supporters, bien sûr, ɣef timlilit, amek i d-tella, anda la JSK, xas akkenni teṣɛeb temlilit, xas akkenni lketṛa n wid akk i d-yewwin awal, nesla-yas i Ɛibud Milud, nesla-yas i Kamal Ɛebdeslam, nesla même i yimyuraren nniḍen, meɛna nnan-ak tuɛer temlilit u telɛeb mliḥ Lemdeyya, telɛeb, mais akkagi, d wakini i d le football, terbeḥ d la JSK, nekkni l'essentiel terbeḥ d la JSK. Donc voilà, d wakini i d l'essentiel ɣef tilɣuɣa. Qqimet-d ad nuɣalet ɣer wayen nniḍen, ɣer wayen yettkemmilen i d-nhegga. Tura ma nuɣal-d, nniɣ-awen, lketṛa n lhedṛa tella-d ɣef yiswi-nni d-yewwi Ben Ɛebdi, llan wid i d-ixedmen un montage vidéo, iparṭaj-it-id ula d ameddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, anda Ben Ɛebdi ṣewwren-t-id deffir-s, c'est un char, un bolide, c'est vrai, c'est un bolide de 30 mètres, waxi 30 neɣ 40 mètres, ur ẓriɣ ara, nekk ur ssineɣ ad ḥesbeɣ, i d-yewwi yiwen n yiswi icebḥen s waṭas, anda d-tban même yiwet tteswira, neɣ yiwet la vidéo, ur tt-id-nettawi ara, axaṭer ur n-identifie ara, u daɣen ur nesɛi ara ttesriḥ bac ad wen-tt-id-nparṭaji, anda d-iban ula d Mass Ɛibud Milud, le porte-parole officiel de la JSK, ou la gloire, une gloire de la JSK, iban-d yettru di lferḥ imi d-yewwi iswi-nni, u yewwi-d awal fell-as diɣenni, yenna-d belli Lemdeyya telɛeb, ula d nettat telɛeb, turar akken iwata, meɛna d la JSK i irebḥen, et c'est tant mieux. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ma d iswi n Ḥemrun, ttun-t yimdanen, une bonne tête i s-id-yewwi iswi-ines, ttun-t, ttun-t axaṭer teqqel lwelha ar xali-s, xali-s Dda Remḍan i d-yerzan ɣer unnar umenzu n novembre en tant que fan la JSK, donc teqqel lwelha ɣer ɣur-s, ar Dda Remḍan, aṭas n ttṣawer i yebḍan ɣef lferḥa-ines imi terbeḥ la JSK, yerza ɣur-s am les tribunes Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun, taddart-is, d xali-s, taddart Iḥiṭusen, di tɣiwant n Buzgan, lɛerc n At Yeǧǧar. Voilà, yefreḥ, ferḥen akkit wiyaḍ, ferḥen les supporters nniḍen, d ayen lɛali, ad isdum Rebbi lferḥ. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil deg isallen-nneɣ. Ɛla ḥsab Yidir Bouam, i ttwaliɣ dihin les chats en direct, tadwilt-agi-nneɣ, yenna-d ɛla ḥsab l'ENTV neɣ Tilivizyu Lezzayer neɣ TV4, axaṭer d nutni i ikuvrin timlilit-agi-ni, yenna-d belli Ben Ɛebdi iḍegger abalun-nni di leqrib n 42 lmitrat u 62 isantimetren. Donc, yenna-ak tamurt-nneɣ, yekteb-d dihina, tamurt-nneɣ, c'est un profil, hein. Yenna-d: ce but nous fait rappeler les canons de Heffaf et de Menad. D ṣṣeḥ, nenna-t-id iḍelli d kra n wid i ɣ-id-issawlen. Voilà, donc, c'est d ayen lɛali, imi ara nwali akken i d but, akka am widak-nni, aṭas i t-id-icekkren le but-nni, d acu kan, ncallah ad qwun. Ncallah ad qwun, axaṭer ma yiwen kan ad teḥbes, ala. Ilaq ad qwun les tirs am widak-nni, les bombes am widak-nni. Mačči kan yiwen, ca yiwen, ad nsusem. Ilaq ad qwun, tura mkul ass ad nettraǧu Ben Ɛebdi ma ad d-yawi neɣ xaṭi, ma yeṭṭef abalun, ur neẓri ara s wansi ara yettiri. Voilà. Voilà, ncallah, nekkni d ayen nettmenni, bien sûr. Voilà, nettkemmil ad d-nuɣal tura akka ciṭuḥ ɣer les compétitions africaines. Ad uɣaleɣ tura ɣer les compétitions africaines, anda ass-akini Lmuludya n Lezzayer tessefraḥ les supporters algériens, les fans en général, parce que Lmuludya n Lezzayer, quand même, tettreprésenti tamurt n Lezzayer s umata. Donc, terbeḥ-d di Sénégal, anda i teɣleb tarbaɛt n umi qqaren Tangut, voilà, Tangut FC. Terbeḥ-itt-id s yiwen yiswi ɣer ulac, d ayen i yeǧǧan Lmuludya n Lezzayer tura attan deg umkan wis sin i le groupe D, deffir l'Espérance n Tunis s xemsa tneqqiḍin. L'Espérance de Tunis tesɛa sebɛa tneqqiḍin. Tettabaɛ-d umbeɛd Zamalek deg umkan wis tlata s snat tneqqiḍin, akk umbeɛd Tangut akini FC s yiwet tneqqiḍt. Voilà le classement, le groupe D, la Ligue des champions africaine. Donc, voilà, Lmuludya, ça va, yerra-d, yuɣal-d, d tarbaɛt i d-yuɣalen ɣer wemkan i ilaq ad tili deg-s. Am nettat am CRB, xas yeɛni CRB, akken teẓram, txuṣ cwiya di temliliyin akini, balak ixerb-as akkit ṛṛay-is, imi ur d-ruḥ ara même Mamelodi Sundowns ɣer dakini, ɣer Lezzayer, d ayen i tt-yeǧǧan yerwi-yas akkit, yerwi-yas leqdic-is, attan deg umkan wis rebɛa n le groupe B. Voilà, Lmuludya c'est le groupe D, CRB atna di le groupe B. Le groupe B, ɣef uqerruy-is Mamelodi Sundowns, donc l'Afrique du Sud, tettabaɛ-itt-id TP Mazembe, umbeɛd Lhilal n Sudan i d-yettabaɛen deffir, tigi akk sɛant snat snat n tneqqiḍin, akken teẓram CRB, donc, texdem match nul, nettat akk d Lhilal n Sudan, i lweqt i d-texṣer 5 yiswiyen ɣer 1 zdat Mamelodi Sundowns di la Tanzanie, akken teẓram. Donc, voilà lweḍɛiyya amek i tella. Ma d la JSK, tettheggi iman-is bac ad turar ass n ssebt 10 meɣres ɣef 7 tmeddit, nettat akked Coton Sport n Lkamerun. Donc, d yiwet temlilit ad d-ilin, les arbitres-ines d Ilibiyanen, des Libyens. Donc, voilà, neḍmeɛ la JSK ad taf iman-is di temlilit akini, wa taẓ ɣer zdat. Voilà, qqimet-d yid-neɣ ad nwali s isallen nniḍen, umbeɛd ad nfetḥet micro ouvert. Ad nɛeddit ɣer kra n ttṣawar i d-xyireɣ akka sya u sya di les réseaux sociaux, d wid akk i d-win nettemɛamal akka les réseaux sociaux, nettembaddal les informations, neɣ npartaji les informations, gar-asen Ɛli Ɛebri. Ɛli Ɛebri i tessnem, d aneɣmas n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, d netta i d-yettkubrin les matchs dakini, netta akked Akli Belǧudi, donc yessufeɣ-d tteswira-yakini ara d-twalim, netta akked Ben Ɛebdi, yessufeɣ-itt-id di la page Facebook-ines, bla ccek imi s-id-fkan le titre de meilleur joueur du mois i Ben Ɛebdi i d-tettwalim akka dakini, voilà, uya d Ɛli Ɛebri, il mérite un titre, uya d ineɣmasen, ilaq ad tfekkrem, ad sen-tefkem, llan wid iqeddcen, ladɣa mi ara nwali Racid Ḥamutan, llan wiyiḍ diɣenni, ama d lxalat, ama d tulawin, ama d irgazen, i iqeddcen gar les journalistes, ssawaḍen awin-id isallen, ur ten-tettut ara, ilaq, mačči d akritiki kan, wwet akka, win iweɛɛan wayeḍ ad igzer deg-s, ad yettu, ad as-yenker d acu i yeqdec. Donc, voilà, je tiens à le rappeler, bien sûr, akkagi kan, le reste, sans animosité, akken qqaren. Voilà. Nettkemmil. Tura nɛeddi-t ɣer kra n ttṣawer nniḍen i d-ḥawceɣ sya u sya, bac ad tent-id-commentiɣ, liées à l'actualité, bien sûr, en plus n tteswira-yagi n Naṣer i wen-nniɣ, iqeɛɛed, issazdeg amkan-akini. Llant ttṣawer nniḍen qui méritent ad d-nawi fell-asent. Di lmezwir, d tteswira-yakini i d-bḍan, i d-partajin, neɣ i d-ssufɣen di Facebook, anda d-isbin tiregwa-nni meqqren i d-yellan di tama n Wad Sli akk d Cclef, anda azal n setta yemdanen i yemmuten, ttwaɣerqen, ɣerqen-ten waman-akini, akka d-tettwalim, d aman s waṭas i d-yeɣlin, umbeɛd wid d-ufan deg ubrid, ma ur rran ara ddehn-nsen, wwin-ten setta leɛbad, donc, ɛla ḥsab ayen i d-teffeɣ sɣur Algérie One, d yiwen n lexbar i d-nwala, nnan-ak tlata, setta leɛbad, snat tulawin, sin, tlata tulawin waqila, sin yergazen akked yiwen llufan i wwin waman, mmuten, ttwaɣerqen, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Voilà, tteswira-yagi nniɣ-as ilaq ad tt-id-nawi, ad d-nawi fell-as, ad nehder fell-as. Tura ma nuɣal-d ɣer wayen nniḍen, ɣef lḥalat i d-ittilin sya u sya, balak, akken teẓram, aṭas n wid yettwaxedɛen deg iberdan, ad ruḥen deg ubrid, i l'autoroute, neɣ wid ileḥḥun surtout deg yiḍ, neɣ tameddit n wass, ilaq telha lemḥadra. Telha lemḥadra. Teffeɣ-d yiwet tteswira anda i d-nnan: "Ḥadrut iman-nwen, imi ara d-tafem akkagi, ad d-tafem tajilbant deg ubrid, di l'autoroute, ad d-tafem icekkaren akka, icekkaren n llubyan, neɣ tajilbant, kunwi ad as-tinim imi ahat teɣli-d deg ukamyun, ula yeǧǧa-tt bab-is, neɣ isemmeḥ deg-s, kunwi ad d-tḥebsem, imi ara d-tḥebsem, zemren ad d-ffɣen ɣur-wen, zemren ad wen-xedmen lada." Donc, ttḥadarut iman-nwen, imi ara d-tafem, wwtet tɛeddit, ruḥet anda ara d-taɣem, ur ḥebbset ara anda ulac lɣaci bac ad d-taɣem kra, ur ḥebbset ara, surtout nnan-ak, tteswira-yakini, nnan-ak ad d-tafeḍ akka icekkaren akka mi dakina, di l'autoroute est-ouest, donc llan wid ixeddɛen imdanen s wayakini. Ḥadrut iman-nwen, d lɛali, leḥder yugar leqḍeɛ. Ttṣawer nniḍen, balak, bɣiɣ tteswira-yakini ad wen-tt-id-partajiɣ, d yiwet terbaɛt ilemẓiyen, tmurt-nneɣ, donc dakini di tmurt n Leqbayel, qqaren-asen iḍebbalen Ḥakim Berzan. Ma tuḥwaǧem-ten i tmeɣriwin-nwen, atan numru-nsen dakini, 06 58 88 91 11. D lɛali ad terrem lwelha-nwen ɣur-sen, wa ten-tɛiwnem ad xedmen leqdic-nsen, bien sûr, ad xedmen leqdic-nsen, d iḍebbalen, d inaẓuren, ula d nutni ilaq ad ten-tɛiwnem. Win yeḥwaǧen iḍebbalen, markit nnumru-yakini, tzemrem ad d-tuqmem, ad sen-teɣrem, ad d-ruḥen ɣur-wen, wa ken-ɛiwnen i tmeɣriwin-nwen, ad rren timeɣriwin-nwen cebḥent. Voilà. Tteswira nniḍen ara d-nawi d tteswira-yakini n unnar n Buxalfa, la JSK. D yiwet tteswira, donc, i d-partajin, i d-yeffɣen umbeɛd imi terza, surfet-iyi, waqila le son yettɛedday ara, yettɛedday, c'est bon. Donc, dakini, imi terza yiwet la commission jeunesse sport n ugraw aɣerfan n lwilaya ɣer wemkan-akini, ufan mazal kullec yeḥbes, annar-nni, annar, donc, tama-yakini n Buxalfa, mazal-it, mazal lxedma ur tettkemmil ara, yeḥbes. C'est dommage, c'est dommage, voilà. D wikini i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akkagi ɣef i d-xeyyreɣ. Mazal-d yiwen usali ixuṣṣen surtout inaẓuren, aṭas inaẓuren i ixeddmen deg ussan-akini des lives. Aṭas diɣen isallen, nenna-yas ad d-nawi fell-asen ar zdat. Nwala, par exemple, Malika Dumran terza-d ar dakini ɣer tmurt, tẓur-d imekwan yemxalafen, tesmektay-d imekwan-nni di la page Facebook-ines. Tzemrem ad terzum à la page Facebook-ines, ad twalim Malika Dumran, mačči kan ad teṭṭef ttṣawer, tesmektay-d diɣenni d acu-t wemkan-nni, d acu i d lmeɛna-s. Voilà, ma tebɣam ad terzum ar dinna. Ma d inaẓuren nniḍen, ayen d-yerran lwelha-nneɣ, bien sûr, llan wid i d-yessufuɣen les CD ijdiden, akka d-tettwalim dakini, qwan, ɛla kulli ḥal, mazal ssufuɣen, xas, yeɛni, tenqes cwiya tineggura-yakini, gar-asen tella, akka d-tettwalim dakini, gar-asen tella-d tteswira-yakini n Licia Nabet. Licia Nabet, akka i d-tettwalim, akka ara as-nruḥ, ad as-nruḥ, akka ad as-nruḥ. D waki l'album i d-tessufeɣ Licia Nabet. D lɛali ad d-taɣem les CD-nsen, inaẓuren-nneɣ, d lɛali ad ten-tenkurajim ma tuɣem-d les CD-nsen, bac ad aẓen ar zdat, voilà, ad kemmlen leqdic-nsen di lfayda-nwen, di lfayda n yidles akk d taẓuri n tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer. Voilà, d waki i bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ akka, donc, en attendant, bien sûr, ar zdat, inaẓuren i yebɣan ad d-ɛeddin di tedwilt-nneɣ, ad ttaṣlen yid-neɣ, ad nexdem ttiɛad yid-sen, ad d-présentin les CD-nsen, y a aucun problème. Ad d-inin d acu i ttwalin, tamuɣli-nsen, il n'y a aucun problème, nekkni, nous sommes à leur disposition. Voilà, nettkemmil. Tura nefteḥ-d micro ouvert anda tzemrem ad d-tessiwlem, wɛawni-d ɣef teɣzi n 30 dqayeq, Newwi-d isallen n wass-akini, ma tebɣam ad d-tessiwlem tura, micro ouvert, ad t-nefteḥ akka dans 20 secondes. Ncallah ad d-yali bla aɣbel, anda tzemrem, tura tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-yettilin, ɣef wayen i d-newwi surtout, bla ayen, bla, surfet-iyi, anwa i d-yessawalen, amezwar i d-yessawalen. Azul, azul, anwa i d-yessawalen? Azul. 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 Ah, wagi ulac, yettu iman-is. Yettu iman-is neɣ yesmeḥsis anda nniḍen. Azul, akken qqareɣ azul. Azul, azul, anwa i d-yessawalen? Ah, tesmeḥsiseḍ anda nniḍen, ilaq ad tesmeḥsiseḍ ɣur-neɣ, heddren yid-k. Wa, azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? D Ismaɛil Tfikut, mais zedɣeɣ di Nantes. I maɛlic, lɛeslama-k, avec plaisir, akin-sen. Mais efk-aɣ-d l'appel vidéo-inek akin nwali. Efk-aɣ-d l'appel vidéo akin nwali. Ttmaqayeɣ l'émission-inek en direct di YouTube. Oui. Mi d-tenniḍ kan ad fkeɣ le micro ouvert, ceggɛeɣ akken, ttawiɣ akken. Subḥanak-Llah, tesliḍ-d, tesliḍ-d d acu i yuqmen? Wa Dda Muḥend. Tesliḍ-d i ṣṣut-agi? Selleɣ akken, très, très bien. Yewwet yiwen n ṛṛɛud, i leɛmer-is sliɣ dakini, ha? Voilà. Yewwet yiwen n ṛṛɛud tura dakini i Tizi Uzzu, vraiment, ad s-id-tesleḍ, walaɣ lebreq qbel, umbeɛd d ṛṛɛud. Subḥanak-Llah, nekkni neqqar, nekkni subḥanak-Llah, subḥanak-Llah. Efk-aɣ-d tteswira-inek, efk-aɣ-d l'appel vidéo. Ah, d'accord. Voilà. Tout de suite. Voilà. Tout de suite, JSK. Voilà, efk-aɣ-d, maɛlic, très bien. Efk-aɣ-d l'appel vidéo-inek, ad nehder yid-k, ad d-tiniḍ d acu i tettwaliḍ, avec plaisir. Voilà. Nniɣ-awen tura yewwet yiwen n ṛṛɛud, yewwet qbel yiwen n lebreq, yewwet-d akka lebreq, ḥusseɣ-as yewweḍ-iyi-d ma ar dakini. Umbeɛd tewwet ssiɛqa, akken qqaren, tewwet ssiɛqa, neɣ tewwet ssiɛqa, c'est sûr tewwet ssiɛqa, akken teẓram, nekkni neqqar ssiɛqa. Voilà. Wa Dda Muḥend. Oui, oui. Aql-iyi dagi. Aya, efk-aɣ-d l'appel vidéo-nni-inek. Voilà. Aywa, ala sslamak. Keččini, Wallah, Dda Muḥend, ẓriɣ melmi ttviviɣ l'émission-inek. Wallah, wallah, deg wass mi d-kkreɣ yiḍ. Ba, ṣaḥit, merci, merci beaucoup. Aḥeqq Ṛebbi, Dda Muḥend, tu fais un travail magnifique. Kul heddeṛ ɣef JSK, heddeṛ JSK ḥemmya, seg wul. Wallah, kul ad ak-d-iniɣ, sɛiɣ akk ayen yellan dagi, les titres, mais ttawiɣ akken pour te féliciter pour le travail que tu fais. Ad k-iɛuzz Ṛebbi, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Wallah, vraiment, ça me va droit au cœur. Voilà. Ar télévision, aḥeqq Ṛebbi, Dda Muḥend. Wallah, Dda Muḥend, aḥeqq Ṛebbi, de bon cœur, hein. Ttawiɣ akken juste pour ton travail. Eh ben, tanemmirt deg wul. Tanemmirt-ik. Tanemmirt tameqqrant. Aḥeqq Ṛebbi. Ẓriɣ nekk wiyan. Nekkini exactement Tfikut, Ililten. Amek? Ililten? Ililten, taddart n Tfikut. Ah, xyar nnas, xyar nnas. C'est avec plaisir, lɛeslama-k. Nekkini heddeṛ ɣef JSK, je rentre pas dans les histoires. Oui. Mais ttawiɣ akken juste pour te dire, tu fais un travail magnifique. A xuya, ad k-iɛuzz Ṛebbi, tanemmirt-ik, wallah, vraiment, ça m'encourage, oui, nekki ad kemmleɣ, ma akken imi ara sleɣ akka, Ihi, ayen dagi, ma tebɣiḍ ad gardiɣ ayen k-ihwan ttawi-d a Dda Muḥend. Waḥqa jmaɛ yiman n Ṛebbi, ad k-n-ttawiɣ, c'est juste pour ton travail, JSK, JSK. Tajaddit, a Dda Muḥend. Absolument. Yak akka. Tanemmirt-ik, wellah. Ben Ɛebdi, Ben Ɛebdi. Nnan-ten-id iḍelli. Hedṛen. Ismaɣ-iten-id ucebban. Twalaḍ? Akk win ihedṛen. Akk win ihedṛen, ismaɣ-iten-id ucebban a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ, wellah. Ulac akk. Ulac. 42 mètres. 42 mètres. Voilà. Mais oui, 50 mètres. Akk win, JSK, JSK, JSK l'équipe quartier, JSK akka, JSK. المهم JSK d acu-tt. Absolument. À la dernière, déjà, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal, Dda Muḥend. Déjà, ad d-iniɣ kan yiwen wawal. JSK qqaren-ak la JSK de l'époque. C'est vrai, elle a ses supporters. Oui, oui. Iniɣ kan yiwen wawal, mon opinion. Yak akka, Dda Muḥend. Tura, l'équipe-agi nesɛa akka, oui, ka xedmen, y a aucun supporter. Absolument. Y a aucun supporter di lestad. Weḥd-nsen. Weḥd-nsen. D ṣṣeḥ. Wellah ar tt-id-tufiḍ akkin. D ṣṣeḥ, yak. Wellah ar tt-id-tufiḍ. Iba, ma ad uɣalen, ma ad uɣalen les supporters. Double paye. Oui. Double paye. Absolument. Yak akka, a Dda Muḥend, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Tanemmirt-ik. Parce que nekk akin ttmaqayeɣ aṭas i d-issawalen. Yak akka. A Dda Muḥend, wallah, sawiɣ-ak-n kan bac akken pour te féliciter. Parce que ẓriɣ yiwen, ur d-keččmeɣ ara di les histoires. Et en fait, akken i d-ihḍer, akken i d-ḍureɣ. Yak akka. Oui, oui, ɣullit, ɣullit. En fait, ɣullit, y a pas de problème. Tanemmirt-ik. Tanemmirt tameqqrant. Muḥend, Ṛebbi ad ak-yesseɣzef Ṛebbi di leɛmer-ik. Ncallah. Qqim yid-neɣ. Nejmeɛ akkit, ncallah. Tanemmirt-ik. Yak akka, a Dda Muḥend. A Dda Muḥend, je te souhaite une bonne continuation. Merci beaucoup. Saḥit a Dda Muḥend, sakin smuzgteɣ, mačči d aɣbel, ad nẓer d acu ad d-yernu, ad nẓer wa d-isawyen. Ncallah. Smuzgteɣ ṛṛadyu-inek tout le temps. Tanemmirt-ik. Saḥit a Dda Muḥend. Aya. Ḥader iman-ik. Aya. Ṣafi, ad s-tiniḍ i Mulud Ɛibud, bonne année et bon anniversaire. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya. Saḥit a Dda Muḥend. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi d-tsawleḍ, imi d-tewwiḍ awal, surtout mi ɣ-d-encouragiḍ, ça nous fait plaisir, voilà, hein. Ça nous fait plaisir, ça nous encourage, nekkni mi ara ɣ-d-yessiwel yiwen akkagi, encourage-aɣ-id, xas yeɛni on fait que notre travail, hein, on essaie d'informer, llan wid ur ibeqqun ara kra n tlufa, les revues de presse llan, llan kra i d-yettkritikин ayakini, mais Allah ɣaleb, wakini, la revue de presse, c'est de l'information. Ça fait partie de l'information, la revue de presse, ma yella-d kra, obligé ad t-id-nawi. Wakini d Maǧid, Maǧid, lɛeslama-k a Maǧid. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden-nneɣ. Azul, amek i tettiliḍ? Ça va, bxir. Efk-aɣ-d l'appel vidéo-inek a Maǧid, nwulef-ik. Obligé. Obligé, obligé. Ad tt-fkeɣ-ak-tt-in, c'est bon. Obligé twulfemt. Maǧid dɣa ass-akin iceggeɛ-aɣ-id une vidéo anda d-iprésenti Coton Sport, i d wara telɛeb la JSK ar zdat. Donc, k-iniɣ tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant a Maǧid, imi ad d-tefkiḍ aynat, un point de situation complet ɣef Coton Sport, voilà. Amek, d acu ara ɣ-id-ternuḍ? D acu ara ɣ-id-ternuḍ? Tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ akkit ɣef les sujets-akini, ɣef la coupe, ɣef la compétition africaine, amek i tt-tettwaliḍ, voilà, amek i tettwaliḍ le match i d-itteddun, asawaḍ ɣur-k. Oui, donc, a Dda Muḥend Saɛid, le match i d-itteddun, Nekk nniɣ-ak-d le groupe-agi, la JSK, Coton Sport, iḥuza mliḥ, mliḥ, parce que akken d tarbaɛt iǧehden mliḥ, yernu c'est des jeunes joueurs sɛa. Nniɣ-ak, il y a trois jours de ça, donc, lɛeben match amical, anda i s-fkan l'équipe-nni 9-0, s wacu i ttewten. Yernu c'est une équipe yesɛan les moyens, sɛan tadrimt, sɛan même, amek i s-qqaren tura, le complexe sportif et centre de formation d ameqqran, anda sɛan aṭas les terrains deg tturaren, sɛan tous les moyens, yeɛni, à leur disposition. Après, c'est vrai que championnat Cameroun, taswiɛt-agi, ami la semaine passée, i reprend le 27 février. Et donc, programmé pour le moment trois journées. Ensuite, après, programmé des nniḍen. Après, akkagi, donc, c'est une équipe jeune, yeɛni, xaṭer Kimi Duri, en 1992, après, à partir de 1996, ccɣel, elle a dominé le championnat en Cameroun, tezga tettawi champion, anda ma tewwi ara ad tili deuxième, toujours vice-champion ad tili. Donc, d tarbaɛt iǧehden, anda JSK ilaq ad ḥadren mliḥ, mliḥ, wala kra les vidéos-nsen, ad k-d-iniɣ, d ṭṭama i lɛeben a Dda Muḥend Saɛid sur le terrain. Absolument. Eh ben, inchallah, ad rren lwelha-nsen. Il faut qu'ils fassent attention. Ilaq ad ḥadren. Exactement. Voilà. Ah, oui, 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 oui. C'est une équipe, yeɛni, I le match Lemdeyya, amek i twalaḍ? Efk-aɣ-d point de vue-inek. Teẓriḍ, xaṭi. Voilà, le match Lemdeyya, a Dda Muḥend Saɛid, tebɛet. Tebɛet, yeɛni ur tebɛeɣ ara akk amislek, akka i d-nniɣ ur tebɛeɣ ara amislek. Walaɣ la première mi-temps-nni, enfin, mi commence le match, Lemdeyya truḥ-d bac ad tawi match nul. Et d'ailleurs, xemsa les défenseurs, wten même kunat le milieu de terrain. Ce qui veut dire, nutni bɣan ad awin, après, kigata, mara, mara xeddmen des contre-attaques. Et donc, JSK tḥerṣ-iten cwiya. Après, dayen, JSK ad les solutions ulac. Parce que ɣelqen akk les boulevards-nni, ɣelqen akk imeḍqan-nni, et donc, c'est pas facile ad taweḍ ad sen-tmerkiḍ 11 défenseurs, quand même, di le stade du 1er novembre, amecṭuḥ et tout ça. Mais quand même, le premier but-nni Ḥemrun, donc, iɛawed akk beddlen, il a libéré la situation. Anda imir-nni, Lemdeyya, elle est obligée de faire. Iserreḥ le match. Bon, c'est la première mi-temps, donc après, tuɣal la deuxième mi-temps. Anda iɛedda kra lweqt akken ḥerṣat cwiya Lemdeyya. Après, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, mi d-égaliser Lemdeyya, iɣaḍ-iyi lḥal, yeɛni, nirbeḥ mliḥ, mliḥ. Yelḥa lmatch akken yewweḍ à 80 minutes, dɣa ad k-d-iniɣ ɛyiɣ, ssexsiɣ tilifun-nni, ur kmileɣ ara la suite-nni, parce que nniɣ-as akka ara yeffeɣ lmatch 1 à 1. D'ailleurs, walaɣ ara but-nni i d-imarka Ben Abdi après la dernière minute. Après, asmi yuɣal, ɛawdeɣ ccariɛ, donc ufiɣ terbeḥ, acu ad k-d-iniɣ, lbit-nni n Ḥemrun yelha, mi daɣen lbit-nni n Ben Abdi diɣen, ad k-d-iniɣ, franchement, c'est d amisil i yewwet, franchement, c'est D ṣṣeḥ. Wacu ad d-nini, inchallah. Inchallah, ad ilin les buts am widak, pourquoi pas, yelha. Inchallah ad qwun. Donc, JSK akken i d-nenna. Ouais. JSK akken i d-nenna, tavansi azaf. Tura, ass-agi, c'est vrai que terbeḥ la MCO, donc, attan nettat teqḍeɛ Sṭif, attan deuxième i tella, 30 points. Mais la MCO tleɛɛeb akk les matchs-ines, JSK mazal tesɛa deux rencontres de retard. Donc, ayen i d-yefkan tura, nekkni tesɛa 27 points. Alors, ma terbeḥ les deux matchs-agi Tizi Uzzu, ad ndipasi la MCO. Et donc, ad nili, ma yebɣa Rebbi, tesɛa kan cṭaḥ n wakar Ṣawra, parce que tezwar-d cwiya, donc ma texdem kan match nul, neɣ ad texṣer yiwet timlilit, hop, JSK ad tili deuxième, ad d-tenqeḍ l'Entente n Sṭif. Macallah, timlilit-nni leɛben-d l'Entente n Sṭif, dinna ad nbloki, ad nili nekkni premier. Mais l'équipe, pour le moment, attan tleḥḥu akken ilaq lḥal, c'est quelque chose de bien, yeɛni, franchement, c'est sefraḥen, aṭas n ṣṣaḥa. Oui, mais diɣenni, a Maǧid, mazal, amek i s-qqaren, CRB, setta temliliyin en retard, six matchs en retard, c'est beaucoup, hein, neɣ xaṭi? Xilla. Xilla ɣir ça veut dire, mais ça, c'est 6 fois 3, 18 points. C'est 18 points. 18 points, ouais. C'est presque, c'est plus que la moitié, le championnat akken yebda. Voilà. Donc, tura, ouais. 18 points, rnu-yas, nettat tesɛa déjà 20 points. Ça veut dire, nettat ma terbeḥ-iten akkit, atna di 38 points. Mais ur umineɣ ara ad ten-terbeḥ. Awa, xaṭi, ẓer, xaṭi ay d-iniɣ, ad yili Rebbi yid-sen. Franchement, atan déjà commencé lmacakil, la défaite-nni xesren, mi ruḥen lɛeben la Tanzanie, tout ça. Rnu-yas ma tesɛuḍ les joueurs suspendus, ad tesɛuḍ les blessés, les matchs de retour ay d-iniɣ, la, yewɛer bac ad gérer annect-nni les matchs, yeɛni, franchement, c'est, ay d-iniɣ d lmaraṭun ameqqran, je ne pense pas ad terbeḥ akk les matchs-nni. Balak amliḥ ad terbeḥ kra, mais bac ad terbeḥ akk tikkelt, mais JSK quand même, deux matchs de retard, ça va, c'est, tezmer ad gérer la situation. Xas tesɛa tlata, c'est pas grave. Mais si Rebbi as-tiwɛer mliḥ, mliḥ, mliḥ temsalt-ines. Après, walaɣ daɣen lmatch-nni Lmuludya, ay d-iniɣ l'équipe-nni n tleɛɛeb, ulac a Dda Muḥend Saɛid. Walaɣ lmatch, wallah ulac. Ad tazzlen kan daxel kan, d'ailleurs, premier but marqué, l'MCA, d lɣelṭa-nni n défense akken xedmen lɣelṭa ay d-iniɣ, c'est, ur ẓriɣ kan xedmen lɣelṭa-nni bac ad sen-markan et tout ça, donc normalement, c'est waḥed 4-0 neɣ acu, mais bon, mais c'est bien. Comme 3 points, ça va, donc améliorer ciṭuḥ le classement. Attan en deuxième position, absolument. Deuxième position, ça va. Walaɣ cwiya daɣen akka, amek résumé le match-nni daɣen, l'Espérance akked Zamalek. Tura terbeḥ l'Espérance 1-0, après tégalisé Zamalek. Ensuite, après, daɣen, wwin des penalty, ilaq en mode de 1, après, tura kamel ma teslek. Yeɛni, winna, c'est un match ay d-iniɣ, zemreɣ ad d-iniɣ akka d quatre valeurs, ẓriɣ. Oui, hein. Ah ouais, Dda Muḥend Saɛid, akka d quatre valeurs. Yernu Ḥafiḍ Dradji i d-iqeddmen lmatch-nni. Aḥeqq ay d-iniɣ, quatre valeurs i kkaten i sin, am Imaṣriyen, am Itunsiyen. Oui, oui, ǧehden. Ǧehden mliḥ. Awa ǧehden, ṣḥan, ṣḥan, awa ṣḥan. Ah, oui. C'est des anciens daɣen aussi, sɛan l'expérience ccɣel-agi. Absolument. Sɛan l'expérience. Expérience, voilà. Absolument. Inchallah, inchallah, les équipes n Lezzayer aussi ad qualifient, pourquoi pas, c'est, même si war cwiya, mais quand même, c'est. Absolument. Inchallah, c'est war xir yilin. Inchallah. D acu-tagi, Saɛid Muḥend Saɛid? Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Dda Muḥend Saɛid, bda mezyan, kemmel daɣen nwali l'émission-agi daɣen. Tanemmirt-ik. Ar tufat, inchallah. Merci beaucoup. Ar tufat, a Majid. Beslama. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, keččini kifak. Tanemmirt-ik. Ɛla xir. Tanemmirt i Majid i d-issawlen, aywa. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem s Viber, siwlet-aɣ-d s Viber. Ur d-ssawlet ara s téléphone, parce que c'est difficile ad ken-id-sɛeddiɣ. Nekkni diɣen, on favorise wid i ɣ-d-issawlen s vidéo, bac akkenni nezmer ad nexdem tadwilt icebḥen, tadwilt qui soit constructive. Ticki d téléphone ara d-ittṣunin, ur ɛawnen-iniɣ ṣṣeḥ, ça m'arrange pas, parce que c'est difficile bac ad d-sɛeddiɣ, yernu lketṛa n wid i d-issawlen, wid ismawen-nsen ur d-ttbinen ara aniwa, kan akka, ça pose problème. Ça pose problème s ttawil unnat. S ttawil akkagi n téléphone. Siwlet-d s Viber, c'est gratuit, tinstalim ɣef le système-nwen Viber, d lɛali-t, ad d-uxmam. Voilà, nettkemmil. ken-id-smektiɣ kan, ur tettut ara azekka tameddit, bla ccek ɣef leǧwayeh n 7 tmeddit, ad d-nini nekkini akked Racid Ḥamutan i tedwilt-nneɣ, tadwilt Dimanche Soir Foot, anda Racid Ḥamutan, bla ccek, ad wen-d-yawi isallen akked les anecdotes ɣef la JSK, ɣef ayen akk iwala, netta yettili sur le terrain surtout, iḥedder-d, u diɣenni yeḥḍer i teqsiḍin n zik, yessen aṭas diɣenni n yemyuraren imḍebbren, yesɛa akk lɛalaqat yid-sen, toute sa carrière dakini, d ayt i wen-nniɣ, amer lebɣi, Racid Ḥamutan ad s-d-xedmen tajmilt tameqqrant, ama d la JSK, ama deg wayen iqdec akkit dakini di Tizi Uzzu, ɣef tmurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel, tamurt n Lezzayer, toujours il est là, yettkuvri kul ḥaǧa, ama d le sport, ama d ayen nniḍen. Donc, azekka ad d-nili nekk yid-s, ma yebɣa Rebbi, ad d-nili di tedwilt-nneɣ, tadwilt Dimanche Soir Foot, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, anda ad tessiwlem, u ad d-tinim awal-nwen. Brahim, lɛeslama-k a Brahim, amek i tettiliḍ? Amek i tettiliḍ a Brahim? Raju-d kan ad sneqseɣ ṣṣut-akini. Voilà. Amek i tettiliḍ? Mselxir a Brahim, azul. Wallah, ɛeslama-k, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Dda Muḥemmed Saɛid. Vive Rebbi, vive JSK. Amek i s-yeqqar? Oui, oui. Yenna-yas vive Rebbi, vive JSK. Yenna-yas ay at wakin d at wakka. Ay at wakin d at wakka. Nekni tura akka. Nekni tura akka. Taneɣrit atan, ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK. Akka qqaren zik, qqaren ay at wakin d at wakka. Nekni, amek akken, ay at wakin d at wakka, nekni tura akka, taneɣrit ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK, neɣ ad d-tiniḍ kac ḥaǧa, kul yiwen. Mi akka i qqaren zik. Inchallah. Alors, a Brahim, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Inchallah. Nekkini, a Dda Muḥ Saɛid, les informations d-tewwiḍ ɣef siyasi, ɣef lmacakil n JSK, wallah ma kunṭaɣ. D acu? Ifan Rebbi, ilaq ad myeɛqalen, ilaq ad d-yas lmux win gar-asen, ilaq ad frun tiqṣun-agi lmacakil-agi, ḥeqqa Rebbi ma nferreḥ nekkni s iɣriben, ma nebɣa lmacakil, am wayen lmacakil gar terbaɛt-agi n JSK. Imi ma nebɣa ad ǧǧen ad xedmen, ma ifan Rebbi, ilaq ad msefhamen, ad myeɛqalen d atmaten. Mi a Brahim, ama a Brahim, nekkini imi d-wwiɣ ɣef le communiqué-nni Ayt Mulud i d-yessufeɣ, anda d-yerra awal, ay axaṭer yeffeɣ-d wawal déjà i d-icebba Rebbi, belli yiwet tama teɣra i tama nniḍen bac ad frun. Umbeɛd, tama nniḍen tugi-yas, tenna-yas ur nferru ara. Umbeɛd nutni ssufɣen-d le communiqué-akini, yessufeɣ-d Ayt Mulud le communiqué-akini, nekkni nqeddem-it-id d acu i d-yenna. Donc nefka-d d acu i d-yenna, lmeɛna-s mazal ur tefra ara. Donc amer lebɣi tura ad kecmen wid iferrun gar-asen ad ten-frun. Mais i temsal am tikini, a Brahim, akken qqaren wa meɛdur wa d lḥeqq-is, ur tezmireḍ ara ad tenkereḍ tama, tama nniḍen ad tenker tayeḍ. Ixaṭer ma kul yiwet tama ad tenker tayeḍ, ur tferru ara. Kul yiwen ad yettgalla deg wayeḍ. Kul yiwen ad yeqqar nekk ad k-kkseɣ, d nekkini ara yuqmen. Ar wanda ara teffeɣ? Umbeɛd dinna, teqqel tura tamsalt teqqel sur le plan légal. Donc, il y a le conseil d'administration, il y a le CSA, il y a l'assemblée des actionnaires. Ad tefru s lqanun, neɣ xaṭi? Inchallah, ad tefru s lqanun, inchallah, inchallah, ur s-tucin ara kan, tarbaɛt-agi n JSK ad ǧǧen ad xedmen. Non, ma skecmen-asen avirus, la, ma skecmen-asen avirus, ḥeqqa Rebbi d problème. Normalement, tamsalt n terbaɛt, normalement, ur tettwatuc ara tura. C'est pas possible ad tt-ituci wabɛaḍ, axaṭer nwala ula di le communiqué-nni n Ayt Mulud, Il a félicité le staff, il a félicité les joueurs. Donc, am la direction, am le CSA, ttḥadaren, ttḥaraben ɣef terbaɛt. Nekkni, c'est ce qui nous intéresse en tant que supporter. Umbeɛd iɣeblan n way gar-asen amek ara ten-frun, d ccɣel-nsen. Nekkni xebbreɣ-d kan belli Ayt Mulud yenna-d belli ad nexdem une assemblée générale ordinaire ass n 21 meɣres. Voilà. Keččini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ça fait plaisir, lexbar lɛali, mais lqerreḥ, aɣ-t-id-tawiḍ, voilà, aɣ-t-id-tawiḍ. Ih, voilà. Keččini yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Keččini obligé lxedma-k i txedmeḍ. Keččini, nekkni les supporters, nekkni nesɛa ḥaca ɣer ṛṛadyu, nesɛa kan ḥaca ɣur-k, nesɛa, nessawal-d, ntabaɛ, neẓra tesɛa tidet, theddreḍ lḥeqq, teskareḍ lmacakil, ayen lɛali teqqareḍ-t-id, ayen yellan ad t-id-tiniḍ. Absolument. Beṣṣeḥ, kan yaf-aneɣ Ṛebbi, nekkni lmacakil am wagi dagi s iɣriben, ilaq ad ten-nselkeḥ. Imi ḥeqq Ṛebbi s-jraḥna. Ad ɣ-sferḥen s lmatch, umbeɛd azekka-nni ad d-iffeɣ abɛaḍ lmacakil. La, ma d ayen ɣ-sferḥen nekkni. Ẓriḍ a Brahim. Brahim, ad k-id-iniɣ honnêtement kan, nekkini en tant que journaliste, mačči ḥaca nekkini, aṭas yellan am nekkini d ineɣmasen, nḥedder deg imekwan ur nebɣi ara, nsell i leḥwayeǧ ur nḥemmel ara, nettemlil d leɛbad ur ten-nḥemmel ara, nettawi-d d acu i d-qqaren, nketteb-it-id i la carrière-inu, waki heddreɣ-d la carrière-inu de journaliste, akkagi, d waki d métier-nneɣ. Ça ne veut pas dire kulci ad iyi-yeɛǧeb. Lxedma-w, xas ur yi-teɛǧib ara lḥaǧa, akken yebɣu yili lḥal, nekkini ad tt-id-awiɣ. Voilà, d waki, aki d la presse. La presse, c'est comme ça. Ad twaliḍ, kif, ma nekkini lxedma-w dagi, xeddmeɣ s transporteur dagi, llan lɛibad les clients ur ten-ḥemmleɣ ara. Ih. Ṣṣeḥ d lxedma-w xeddmeɣ. Voilà. Llan lɛibad, llan des clients ur ten-ḥemmleɣ ara nekkini. Beṣṣeḥ, la ɣaleb, acu ara xedmeḍ? Ad xedmeɣ, ad xedmeɣ, ad xedmeɣ, ad sweɣ lkursa-nnes, ad ḍeggreɣ, ad ruḥeɣ, d ayen. Absolument. Voilà. D waki le métier-nneɣ. Ah, ouais, bien sûr, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, lxedma professionnelle, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, ayɣer akken nḥemmel a Dda Muḥemmed Saɛid? Ad k-iɛuzz Ṛebbi. Ayɣer akken nḥemmel, akken ntabaɛ, ayɣer akken nettraǧu, aql-aɣ da ɣur-neɣ 12. Ayɣer akken nettraǧu, akken arma d tura. Eh ben, tanemmirt. Neẓra ɣur-k i yella ṣṣeḥ, ma xilla i yellan, aql-i yellan, ad-d-heddren akk, ikun uc ad d-iqellu. Imi k-ntabaɛ ɣer akk widak akk. La, sɛiɣ kan, sɛiɣ kan tilivizyu-inek, sɛiɣ ṛṛadyu JSK. Xedmeɣ abonné. Ad k-iɛuzz Ṛebbi, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Yiwen ur s-xdimeɣ ara abonné. Yiwen ulac. Eh ben, ad k-iɛuzz Ṛebbi. L'équipe-nni n Lezzayer i d-ixesren 5 à 1. Oui. Ẓriɣ acu problème sɛan. Ẓriɣ acu problème sɛan. Yiwen ujewwar. Yiwen ujewwar, iwet lgardyan s uqerru, a win zaren. Oh, ya. Yerẓa-as inzaren-is. Oh, ya, ra. Ami tara markiḍ lgardyan-nsen, yexdem s tkemmamt i yexdem lgardyan. Ab, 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 ab. Pendant le match, neɣ amek? I le match i teḍra. Uqbel asmi ḥad safren deg ubrid, yesɛa lmucikil n ujewwar akked lgardyan-nni. Mais est-ce que tessuriḍ imi i d-tewwiḍ a Brahim, ayen akini, lexbar-akini? Ah, wwiɣ-ak-tt-id di les sources, a Dda Muḥemmed Saɛid, nekkini yukan mačči akkagi, ur k-tt-qqareɣ ara, ur tt-qqareɣ ara. Ana ma tara markiḍ ad twaliḍ lgard, hedren-tt-id nutni. Ad twaliḍ lgardyan-nni, mi ileɛben, ilɛeb s tkemmamt, rẓen wunzaren-is. Oh, ba, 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 c'est grave. Umbeɛd, ihḍer-d l'entraîneur-nni, umbeɛd l'entraîneur-nni nsen, yenna-d dayen, problème-nni yellan akked lgardyan akked ujewwar, il est réglé, dayen. Xlaṣ, c'est bon, voilà. Tfehmeḍ-iyi? Donc, d ayen i ten-yeddimubilizin akkit. D ayen i ten-yeddimubilizin, am lgardyan-nsen, déjà d yehlek. Yefcel, yefcel, yefcel. Bien sûr, ad yagad. D ayen i yesɛan problème. Rnu sɛan voyage 11 n sswayeɛ deg ubrid, rnu azɣar, la humidité. Oui, oui. C'est pour ça i d-texṣer. C'est pour ça i d-texṣer. D ayen i yexṣer. Ama, ncallah, ya Rebbi tarbaḥt-nneɣ, ncallah, tettaweḍ ar wanect-agi, ncallah, tili la discipline gar les joueurs. Gar la discipline gar les joueurs. Nekkni ntabaɛ-iten, Belɛebdini, c'est un bon joueur. Absolument. Oui. Bon joueur, meilleur joueur, ṣaḥ. Wagi fkan akaduni meilleur joueur, yestahel-it. Absolument. Yestahel-it. Wallah ar testahel. As-iniɣ bṣaḥtek, as-iniɣ kemmel kan akkagi. Soit les supporters iɣaben, qqaren-as kemmel, xdem. Xdem, nekkni aql-aɣ deffir les joueurs. Nekkni aql-aɣ deffir les joueurs. Lmacakil-nsen, ncallah, ad nefrun s lxir, ncallah. Nekkni nefreḥ ma ilin msefhamen, ma yili tarbaɛt-nneɣ tesɛa lmacakil, ur d-heddren ara fell-as deg les plateaux. Absolument. D awal lɛali. D ayagi nḥemd nekkni, nḥemd Rebbi ad t-neckeṛ. Eh ben, ncallah. Akka, awal-iw ar dɣa Dda Muḥemmed Saɛid, akken alḥemdulillah, meṣḥaḍ, nsemma ɣef Rracid di tḥemmut-a, ncallah azekka ad d-yawi les informations lɛali. Ncallah. Tanemmirt-ik. Ma d Maǧid ad d-iqleb cwiya l'Afrique. Ad d-iruḥ l'Afrique. Bien sûr. Iruḥ l'Afrique, rnu yawi-yaɣ les informations. Ixdem leqdic lɛali, ad t-iɛan Rebbi. Absolument. Eh ben, tanemmirt tameqqrant. Si Maǧid, ad k-iɛan Rebbi, tanemmirt-ik ɣef les informations-inek. Eh ben, merci beaucoup mi d-tsawleḍ. As-ara la réponse i Maǧid, mi k-yenna Muqran ṣeḥḥan. Ini-as, ma twalaḍ yiwen uɣezzfan yettazzal, yiwen umecṭuḥ seddaw-as, itbeɛ-it-id yiwen umecṭuḥ. Oui. Ma twalaḍ yiwen uɣezzfan yerwel, yettazzal. Ḥṣu kan deffir-s yella yiwen umecṭuḥ, yettabaɛ deffir-s bac ad iwet. Wallah. Ini-as, ad tuẓer aqerruy-ik. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik. Dda Muḥemmed Saɛid. Aya, iḍ yelhan, tirga lɛali. Aya, bqa ɛla xir. Nǧa-ken di lehna, Dda Muḥemmed Saɛid, lḥemdulillah, ṣṣeḥḥa, ma nsellem akk ɣef iɣriben. Nsellem akk fell-awen ɣef iɣriben. Merḥba, slam-ik. Ncallah ad iqader Rebbi, ncallah ad iqader Rebbi tamurt-nneɣ, ncallah. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya. Nǧa-ken di lxir d lehna. Ɛla xir. Slama. Tanemmirt i Ibrahim di Istanbul i d-yekka yid-neɣ, icebba-d Rebbi, ass-akini, waqila ur tebɣam ara ad tqeṣṣrem. Alors, walaɣ ur teqwam ara, mačči am yiḍelli, donc, as-iniɣ kan i Waɛli Ayt Weɛdiya, ma yehda-k Rebbi, tenniḍ-d abrid, mertayen, maɛlic, mi ad txeddmeḍ akkenni, ad ruḥen akk, ur ilaq ara ad txeddmeḍ akkenni. Ini-d abrid, tenniḍ-d vive le président Mellal, mi aɣ-terriḍ le Top Chat d ayen akkenni, ala, ala, xaṭi, ḥbes neɣ ma ulac ad k-blokiɣ, d abloki ara k-blokiɣ, parce que winna, c'est comme des spams, akka, ad nemsefham. Faṣi-ten-i axir, au lieu ad k-blokiɣ. Faṣi-ten, eǧǧ yiwen sin, maɛlic. Akka, mais ad d-txeddmeḍ akkenni, Mass Waɛli Ayt Awdiya, ma yehda-k Rebbi, faṣi-ten, neɣ ma ulac, d abloki ara k-blokiɣ, parce que ma ulac ad uɣalen c'est des spams. Même nekkni, système-nneɣ ad yettwabloki. Ad yettwabloki à cause des spams. Ilaq ad teẓreḍ akka, akka i ileḥḥu YouTube, donc ur ɣ-d-ssekray ara un problème. Faṣi-ten, faṣi un maximum, eǧǧ-d yiwen sin, d lɛali, maɛlic, ini-d vive le président Mellal, vive flan, y a pas de problème. Mais ad d-txedmeḍ annect-nni akkit, ça veut dire ad ɣ-terwiḍ le système-nneɣ. Nekkni tezmer ad teḥbes tura l'émission, tezmer ad teḥbes. À cause les spams-nni ara d-txedmeḍ. C'est pour ça tiswiɛin yiwen ad d-ixdem tlata, rebɛa, tiswiɛin ttblokiɣ-t direct parce que ẓriɣ yezmer ad yessiweḍ ad aɣ-ibloki le système. Tanemmirt-ik imi walaɣ-k tettfaṣiḍ deg-sen. D lɛali, ad d-tiniḍ abrid mertayen, d lɛali. Tiniḍ-d, kteb-d ayen nniḍen, y a pas de problème. Mais ad tettɛawadeḍ c'est le même, c'est le même akkenni, ça nous provoque des problèmes. D ayfi, j'essaie de vous faire comprendre belli llant leḥwayeǧ yellan, balak ur tent-teẓram ara, nekkni neẓra-tent. Voilà, ilaq ad teẓrem akkagi. Voilà, donc, Mass Ḥmed At Lewnis yesteqsa-d, Mass Ḥmed Meɛtub, yenna-d, on se demande pourquoi cette nouvelle sortie de ce CSA, juste au moment où la net, akka d-tenniḍ dinna, on se demande pourquoi cette nouvelle sortie de ce CSA. Ad d-iniɣ kan, nekkini, en tant que journaliste, hein, je ne prends pas parti pour ça, pour ça. Nekkini mi ɣriɣ le communiqué, ur d-ufiɣ ara kac ḥaǧa, anda yella kac ḥaǧa yeffɣen ɣef ṣṣwab neɣ kac ḥaǧa. le CSA, président du CSA, yenna-d ad nejmeɛ les actionnaires, sɛan lḥeqq ad nejmaɛen suivant lqanun, yefka-d kullec, yefka-d même les références n lqanun qui permet au conseil d'administration de se réunir. D'ailleurs, ma tebɣam ad d-nali, ad nwalit d acu i d-yenna. Yenna-d les dispositions de l'article 26 alinéa 2 des statuts de la SSPA JSK nous confèrent et nous donnent le droit à nous, les actionnaires détenteurs de plus de 20% du capital social de la SSPA, de convoquer tous les actionnaires de la SSPA JSK en assemblée générale. Voilà. Hatah d acu i d-yenna. Donc, d lḥeqq-is ad yexdem l'assemblée générale. Umbeɛd dinna, d acu ara d-awin, d acu ara hedren, d acu ara frun, dinna, imi ara tili l'assemblée générale, dinna ad uqmen, ad xedmen. De toute façon, d ass-is, ass-a, neɣ qabel, neɣ wabel, ad d-tili l'assemblée générale des actionnaires. Umbeɛd l'assemblée générale des actionnaires, d nutni ara yefrun timsal. Dɣa ma neqqel-d ɣer wayen i d-yewwi i le communiqué-akini Mass Ayat Mouloud, ma nuɣal-d plus en détail ɣef wayakini, xedmeɣ-awen-id déjà, fkiɣ-awen-id déjà un point de situation. Yenna-d Mass Ayat Mouloud belli yeṭṭef tlata les avocats, Maître Yesɛed, Maître Boubchir, Maître Ibouchoukan. Voilà, yenna-d yeṭṭef, yenna-d, akka i t-id-yenna di le communiqué-akini, d wikini i d les avocats i yeṭṭef le CSA bac ad yetbeɛ timsal i t-yeɛnan. U yenna-d, des procédures sont engagées pour récupérer tout le patrimoine du CSA. Voilà, yenna-d, donc, le CSA yebɣa ad d-yerr akk ayen i yettwalas. Ayen i yettwalas, ɛla ḥsab-is, yenna-yak, le cercle du club-nneɣ, le siège du club-nsen, d acu diɣen, le siège, les appartements, llan des appartements n la JSK, yenna-yak nneɣ, wikini, ad ten-récupérer le CSA. Yenna-yak nekkni nettikki-d kan s yiger-nni neɣ s le terrain-nni i yellan ɣer rrif la gare taqdimt. D'ailleurs, zemreɣ balak ad d-ssaliɣ tteswira-ines, le terrain-nni. Surfet-iyi, ad ssaliɣ le terrain-nni anda yella. Voilà, hatah wemkan, le terrain i d-iṣebḥen rrif la gare, zdat la place n tzemmurt. Yenna-d belli le terrain-akini yeswa ssuma-nni i s-fkan. Lmuhim, netta yenna-yak nekkni yeswa ssuma-nni, c'est un expert, donc, et cetera, et cetera. Kul yiwen yettdafaɛ ɣef lḥeqq-is. En démocratie, il faut pas yiwen ad yetqelleq imi ara iwali timsal akka am tikini. Dans un état de droit, timsal am tikini ferrunt-tent s leqwanen. Obligé, kul yiwen, yella ccṛeɛ, yella la négociation, yella les statuts, yella win yeffɣen deg ubrid, ad t-id-yerr lqanun ar ubrid. Donc, en état de droit, leḥwayeǧ-akini ur ilaq ara yiwen ad yexleɛ fell-asent, neɣ ad isekker herwel, kul yiwen ad isekker herwel sya, wayeḍ sya. Xaṭi, ad ruḥen ɣer temsal akken ilaq, meɛna tella la meilleure des choses, c'est qu'ad ilin wid iferrun, ad sduklen, ad mqaraben leryuy, ad mqaraben leryuy. Waki yesɛa ṛṛay akka, waki yesɛa ṛṛay akka, waki yesɛa lḥeqq-is da, waki yesɛa lḥeqq-is da. Di lfayda n la JSK, kul yiwen ad yeǧǧ kra di lḥeqq-is, bac akkenni tarbaɛt, l'équipe, ou le club en général, mačči l'équipe kan le football, xaṭer la JSK, c'est pas uniquement le football. C'est pas uniquement l'équipe senior, terbeḥ neɣ texṣer neɣ, c'est tout un club, anda c'est des centaines de joueurs, d'employés, de wid ixeddmen deg-s, qui sont impliqués. D tamsalt i teɛna akk wikini. D wid ixeddmen i la périphérie. Donc, ilaq leɛqel, ilaq question de droit, ma ulac akk, ma ulac akk, ad truḥ timsal n ccṛeɛ, n droit, ad ssiwḍen ar ccṛeɛ, voilà, ad tefru d'une manière ou d'une autre akkagi. Voilà. Mais tarbaɛt, l'équipe senior, ce n'est qu'un élément, le club, la JSK, c'est un grand club. D lɛali ad yili, ad leḥḥunt tlufa s tin leɛqel. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Mazal, bla ccek, ad d-nuɣal ɣer temsal-akini ar zdat. En attendant, d waki d lwaqiɛ, ur nezmir ara ad t-neffer. Ayt Mulud yenna-d ad nexdem une assemblée générale ordinaire le 21 mars akini, les actionnaires ad nnejmaɛen, umbeɛd d acu ara d-ssufɣen. S gar yimir, bla ccek, imahat ad ilin des contacts bac ad mqaraben tiktiwin yellan gar-asen, ixṣimen. Ncallah ad d-tawi tifrat, ma tella-d, ma ur d-telli ara, d ass-is, nekkini ttamneɣ d ass-is ad d-tili une réunion des actionnaires, parce que c'est la loi. Voilà. Ar daki kan, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.